Turaga kei na marama, ni sa bula vinaka. Yakavi tiko ni siga Lotulevu nikua. Donu vinaka. Na ika-25 ni siga. Donu vinaka. Ni vula oqo me sa totolo sara tiko na toso ni gauna, sa sega tale ni waraki o gauna. O gauna na nona cici tiko. Io. O koya na sega ni qai revuki tale mai vaqo muri me tukuna. I, au mama, io, totolo mai me daru qai mai lako vata. E, bau beitaka tale dua na yaca. O gauna na nona sa cici tiko oqo. Io. O iko qai sagai iko ga mo qai toboki koya. Koya ko dodoka tu ga o gauna, e? Io. O gauna na muria ga na nona yatu. O gauna. A? O gauna e gauna ga. O gauna, o na vakabula tiko vei Vagauna, dou tou tarogi o koya i taciqu. Io. Vavalagitaka mada mai na yacaqu o Vagauna, o Vagauna, iko mo sa na yacamuni koya lako yani o stopwatch. Dua na tiko Vagauna, Vagauna. Oi, Vagauna. Turaga ni Vanua Levu, bula vinaka, na vakabula tale tu ga yani na vanua se na Vanua Levu, na veikorokoro e Vanua Levu, ni sa bula vinaka, ni dau taleitaka tu na veikoro. Right. Ena kena cecebuya tu na rorogo ena nomuni veikorokoro. Right. Vakabula tale tu ga vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura tale eso. Qori. Bisa Verekauta, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na Vanua Levu mai Australia. Vinaka, vinaka. Vata kei kina vei Mita Signa. Ia. Sema tiko mai Switzerland, dua na ka sa cuvara o Tutua. Ia, tiko vinaka, e? Au via vakabula vua na dua na turaga qo. Kerekere, o Samuela. Ia. Samuela Vosabeli. Drau kua ni vakacuvani ni sivi tu na yaqona. Qo na turaga ni Nabitu. Ia. Vasuirewa. Sa dina. Susu mai Nabouciwa. Sa dina. Ai, caka tu mada mai. E, vasa, o nona bubu beka e mai Nabouciwa, ko mai vakavuna tu nona susu tu e Nabouciwa. Okay, okay. E gone ni Nabitu. Ia. E Vasuirewa. E susu mai Nabouciwa. Sa dina. Na gone qo kevaka me bulia e dua na yacana me kauta yani na Vosabeci, me sa yacana o Samuela Kemukece. Raica mada, e gone ni Nabitu. Ia. E Vasuirewa. Ia. E lai susu mai na koro mai Nabouciwa. Ia. Me sa veisautaki na yacana. Na gone qo, kevaka me sa veisautaki na yacana, o koya sa kua ni Samuela Vosabeci. Ia. Me sa yacana o Samuela Kemukece. O koya sa dreva. Baleta ni vanua e caka na vanua tu. Veivanua kece tu kina. Gone mai Nabitu, lai Vasuirewa, lai susu mai Nabouciwa. Io, io. Vaqo gone. Io. Mo sa yacana o Samuela Kemukece na bisikete ni breakfast crackers. O koya na nona bula, talanoa tiko vei dua na turaga ni Nabouciwa. O koya na gauna se ka lailai kina mai Nabouciwa. Io. Dau tatalaitaka o koya na draiva, e? Ui. Io, o koya dau dara, levu ga na gauna, na nona susu tu mai Nabouciwa, dau dara tu so na taurisese slack. Ui, ui. O koya dau cata koya me dara dua na taurisese tight vua. Na taurisese kece me ka lelevu. Sa qai dau taluva tiko na nona taurisese, sa qai dau dre tu o koya na nona, ui, nona taurisese. Na kona, kona taurisese. Io, kona ni taurisese me dre tu. Io. Sa qai kauta mai na isogo ni kuro na ibuna. Io. Me sa qai dau dre wavoki tu loma ni koro. Me qai qia loma de dre ni loma kina. Sa qai me dre wavoki tu loma ni koro. Oi, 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 oi. Qai savu tu na luka. Ui. Ia, na nona gauna ni, ni gone. Ni gone mai Nabouciwa. Au nanuma. Kurabui sara vakalevu mai Nabouciwa. Ni o koya sa dreva basi tiko qo. Ia, au kila na basi beka ni Raiwaqa. O, ia. Kevaka e vakarorogo tiko mai o Samuela Vosabeci, na gone ni Nabitu, ia, ia. Vasuirewa, right. Susu mai Nabouciwa. Ia. Sa veisautaki na yacamu ikarua. Ia. Sa na yacamu Samuela Kemukece. Au sa kerekere tiko vua na kabani ni basi o dreva tiko kina qori, me vaka ni sa matau tiko vei iko na dre na taurisese i muri. Ia, sogo ni kuro. O vei me sa na wili liu, sa kua ni biu i sana vaqo na gia. Ia. Me sa matau tale biu toka e seni dibimu. Ia, ni na veisautaka na gia, na lia cava na dibina. Ni sa matau tiko vei. Talanoataki koya sara mai vei au dua na gone ni Nabouciwa, sa tu sara tu mai Brisbane. Na nona bula, e. Au vaka gone. Ko na nona koro ko Nabitu toka lai, vave me sa qai lai nona koro me sa tiko kina. E tiri macala sala. E gone ni Nabitu. Io. Vasuirewa. Io. E susu mai na koro Nabouciwa. Io. Iko raica na. Na yacana o Samuela Vosabeci, vaqo ko qori me sa veisautaki na yacana, me sa yacana o Samuela Kemukece. Au kila o dua na marama ni tokatoka dau sema vakalevu tiko, dau comment tiko, ke vaka drau sarava lesu tale tiko na veivideo. Io. O Tinaimala, vakabula mada vei Tinaimala. Bula vinaka Lina Tinaimala. Good. O, kevaka iko na onetaka na Tiliva. Ko sa dau spoil tiko tu ga mai. Kevaka iko na raica na Tiliva Boys. Tiliva Boys. Ia na kena sere na koya ratou lagata tiko na. Sa bula vinaka Lina Tinaimala, vakarorogo sara tiko beka mai Nabitu. Qori ko rua sota na mona livaliva. O koya e comment tiko mai o koya na nona. Vauro, vauro tiko ga. Siri teri vakauro tale, o raica sa kana mai o koya. Uro ga vei na watiqu, dabe tiko e lomadonu. Sa dina. Au vaqo, sa o tokatoka e rau sota vinaka ga vata kei na. I Tinaimala. Ko sara ni via volata na boro ni vi. Io, baleta. Na turaga qo, na sigi dau toro vakamama o koya na vei spoil dau lako yani vaya. Vakabibi ni vatu vaqo. Ni yaqona sivia tiko. Yaqona sivia tiko vaqo. Io, na talanoa ni sere kei Tinaimala. E talanoa ni cava? Vakabulia mada kemuni, ni o kilai koya. Sega, e sega ni vakabuli tale qo. Sega, o rogoca ga ni rau a sota na mona livaliva. Rau warai ni sota. Qo na dua na waqa ni saravanua. Io, io. Dau usai ira tiko na saravanua vei keitou mai Matanabou. Matanabou qo mai Nakelo Landing, me qai kauti ira i Toberua. Oi. Na yaca ni waqa ni saravanua ya na Wainidiva. Oi. Qo na Wainidiva no Kabito, turaga na ika. O cei Wainidiva? Suva. O tina i Malasi o koya bulia na sere. E Wainidiva o turaga naita mai Kadavu o koya bulia na sere. Oi, oi. Rau se sega mada, o turaga naita, e dua tiko na page va na Facebook, na yacana na Solo Mothers, e? Io, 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 right, right, right. Nodra na Solo Mothers. Qo ira na marama, ra vakaluveni, era sega tu ni vakawati. Era veisusu liga i dua tu. Io. Solo Mothers. Ia na loma ni page qo, tiko kina o Lina Tinaimala qo, ko na Oi, oi, Tinaimala, Tinaimala. O turaga naita. Io, io. Ko na nona yaqona levu beka mai dua na siga, scroll tu ga ko va na Facebook, e. Lai dua ni sara na page qo. Solo Mothers. Io, Solo Mothers. Qai raici o koya dua na itabaki, qai raici ko Tinaimala. Raici Tinaimala. Tinaimala. Qai raici Lina Tinaimala sara ko e loma. Sa mani full stop tu o turaga naita na scroll. Click, click. Sa mani click me vakalevutaki mai na itaba. Sa qai wadrava, wadrava toka o turaga naita, oti a veiraiyaki. Io. Mo ko dede vakaraici koya. Au vaqo sa voleka sara ni qai na rumu o turaga naita. Sa qai mani nanuma o turaga naita. Io, io, io. Me dua na sere, me dua na ka me na cakava. Io. Me vakaraitaka kina na gagano. Baleta na gagano e tiko mai loma. Right. Me na gagano nei turaga naita. Io. Nona sa gagano ko, nona sa raica na itaba kei Tinaimala. Tukuna o koya, au sa vinakata meu ceburaka i tuba na gagano qo. Sa qai laga. Sa qai bulia o koya na sere kei Tinaimala. Lako, lako, na maroroi tiko o koya na gagano, e, io, vakaleqai koya. E na rawa ni vakaleqai koya, rawa ni vakalutu mai na yagona. Rawa ni vakanurua na ulu. Ni o sa gagano, dua na ka tiko i loma, vakaraitaka mai tuba. Io. Sa qai vakaraitaka mai tuba. Au kerekere sara me kua ni vakaraitaka mai Vitalia me mate yani. Qai bulia na sere. Sa qai bulia o koya na sere. Sa dina. Kevaka o na cakacaka na bogi nikua, qai vakatagitaka na sere. O ratou na Tiliva Boys. Tiliva Boys, Tiliva Boys. Donu vavinaka, donu vavinaka. Sa rauta me dau vakabula vinaka watiqu, dau vakatiko mai o koya vei iko, e? Dau vakatiko mai, baleta gone ya na neirau veiwekani o Nabitu Tokatoka. Sa dina. Vata kei Nakelo. Keitou tiko ga yani vaqo i Nakelo. Io. Keitou raica tiko na nodratou koro i tai mai Nabitu. Oi. Sa na vakabula tu yani ena koro vakaturaga mai Nabitu. Tokatoka mai Tailevu, vakanuinui vinaka tiko. Ko gona, gona, gona Nabitu. Io. Ko a talanoa toka, ko a vola na 100 vana papa loloa. Qo, right, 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 right. Ko na vica na macawa sa oti ya. Io. Gone ni turaga ni Nadroga, ko qasenivuli tiko mai Nabitu. Io. Qai yaqona levu yani o turaga naita. A tukuna o koya, ragone, io, nikua eda na vulica kina e dua na fika, io, na 100. Okay? O cei mada vei kemuni na gone ena loma ni classroom qo e gone vuku? Io. Me tu cake mai, taura na joke, io, ena papa loloa, vola mada na fika na 100. Right. Dua na gone ni Nabitu o Sailosi, koya e dabe sara tu mai muri. Ka ra tu kece ira na gone era sega ni dua e lavelegi, sa qai lavelegi tu o Sai. Io. O, vai Sai. E dai qo me lako yani, me kakua tale ni dua vei kemuni na gone ena classroom qo dau rukaki Sailosi tiko na gone lialia ulukau. Raica vei kemuni kece na gone qo, ko sa na vakarau vola na 100. Io. Ko dodonu ga sa lavelegi. Io. A tu cake mai o Sai, papa loloa sa qai raboka. 100. Sa 100. Io. Toro tale o Sailosi na joke me biuti ira me vakarau vua na daku, vosa tale o qasenivuli. I naita Sailosi. Io. Sa 100 sara ga ko sa toka vana papa loloa. Sega ni vosa na gone qo. Toro tale o koya, lesu tale o koya na papa loloa, toro tale na joke, ko na dela ni 100. Io. Sa 100, na dela ni cake. Qai vakadabera tale kina dua tale na saiva. Io. Vakarau vakanadaku sara ga o koya me gole. Io. Vosa tale o qasenivuli. I naita Sailosi. Io. Sa kua sara ga na 100 iko sa nanuma ni sa donu. Io. Io saka. Qai sara na qasenivuli vana papa loloa. Io. Sai, au raica toka ko na 100 sa volai toka qo, 100, sa donu ya. Io. Ia na saiva tale ni cava ko taqataka toka i cake? Io. Kaya o koya, sir, ko qo e spare saka tiko. Kevaka e lailai saka vei kemuni na rua na saiva ko rau tiko, qai vakasuka. Turaga kei na marama, dua mada na noda cegu lekaleka ena Dredre Ga Mo Cegu. Sere qo me nomuni kece sara na gonevuli. Suka tiko qori, so sara vodo tiko ga qori ena vuku ni golegole lesu i vale. Donu vinaka. Kei kemuni na vakarorogo, io. Sa bogi qo na vanua so na gonevuli sa vodo tiko na basi. Io, so de ra miss taka beka na first bus. Right. Vei kemuni kece sara na qasenivuli, sere ka tarava qo me nomuni. Da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers.